Cuando una persona tiene mal dormir, ronca y además es rinítico, todo se junta, doctora. Ah, no, eso es el combo, El ¿verdad? combo. Eso es un combo difícil para el paciente sumamente porque dormir está diseñado para que ciertas etapas del metabolismo se lleven a cabo. Y las células blancas o los glóbulos blancos, que son nuestras células de la defensa, se ven liberados en la etapa del sueño y en una etapa de sueño profundo. Entonces, si no dormimos adecuadamente, no vamos a tener un sistema inmunológico que es competitivo. Si fraccionamos el sueño porque roncamos, porque seguramente hay apnea del sueño, no alcanzamos ese sueño profundo y entonces fraccionamos el sueño. Entonces, ¿qué pasa? Igual vamos a tener dificultad para podernos defender, vamos a tener un sistema inmunológico más bajo. Es por eso de ahí la creencia de los abuelos que inteligentes, que si está enfermo, duérmase, descanse. Antes la gente se tomaba un remedio casero, pero descansaba, se daba el tiempo para descansar. Yo ahora inclusive, ve qué interesante, yo operar a un paciente, y porque tiene las condiciones y demás, le digo, bueno, usted necesita descansar. No, doctora, y no se puede, y no incapacitarme, y es que tengo que hacerlo. No, es que su organismo necesita recuperarse de la cirugía, y yo necesito asegurarme que usted va a estar bien. Y a veces estoy discutiendo y negociando el descanso, y yo digo, no, es que tenemos nuestras prioridades mal.